Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе чи съёмочный группа атанва Шахбанддиз физвай рекьин къерехдиз. Ина чаз малум хьайивал са карчиди чи жегьилар патал спортдин цӀийи майдан ачухзава. И майдандикай, и ксарикай, и кар хъсан фикир кьилиз атанвай ксарикай чаз ихтилат авун патал чна тӀалабзава райондин администрациядин капитальный эцигунрин управленидин начальник Мейланов Роберт Лазимовичавай. Ингье, гьуьрметлу юлдашар, чун къе атанва ингье Кьасумхуьрел са ихьтин мини-футбольный поле эцигзавай чкадал. И мини-футбольный поле эцигзавайди частный инвестор я. Частный инвесторрикай рахана хьайитӀа, им Вагидоврин хизанди амазва. Вагидоврин хизанди Мурад Збилахович Вагидова спонсироваться и кӀвалах, мини-футбольный поле эцигун патахъай. Ахпа кӀвалахар инал тухузва гьадан хтулди Нариман Вагидова. Нариман Вагидов язва муаллим чи школада, футбольный клубдани акъвазайди, чи Куьре клубдани акъвазайди я. Башламишна ибуру чпин такьатралди эцигзавайди и поле, чӀехи поле эцигзавайди хъсан, яргъивал 45 метр ава, гьяркьуьвал 25 метр аваз. КӀвалахар башламишнава. Башламишна основанияр, абур вири къвалар вири гьазурнава. Гила подготовкаяр ийизва адан основаниядин. Чаз инал чун таниш хьайивал кӀвалахзавай гадаярни алазва Нариман Вагьидов, им чи исятда Кьасумхуьрел карчи я, са гъвечӀи кафени кардик ква, вичин куьмекар гузва и хуьре жезвай мярекатриз, исятда гьам и чкани иеси лагьайтӀа жезва. Амма, ну, жегьил итим, 37 йиса яшда авазва, жегьилар гьамиша руьгь кутазва, футбол къугъвазва, гьа и футбол спортдин жуьре хьиз вилик тухуз еке куьмек гузвай кас я. Заз, Роберт стха, куьне Мурад Вагьидовакай ихтилат авун кӀанзава, гьам гьина авай кас я, гьина яшамиш жезвайди я, гьадан бизнес квек ибарат ятӀа, квез чиз хьайитӀа, гьахьтин хабар. Мурад Вагидов Кьасумхуьрелай я, Вагидоврин хизандилай. Амма школа куьтягьайдалай кьулухъ Урусатра аваз, амма Калинин шегьерда, виликдай Калинин лугьузвай, исятда Тверь шегьерда яшамиш жезва. Гьада са шумуд ихьтин кӀвалахриз инра куьмекарни ганвайди я, я гун ийизвайди гьамишанди. Ингье къе гила башламишна и вичин патай, халкьдиз чи ихьтин куьмек гузва, ихьтин поле эцигиз жегьилриз. Жегьилар дуьз рекье жедайвал, спортдал заниматься жедайвал, чӀуру рекьера гьат тийидайвал. Им ихьтин хъсан кӀвалахрикай сад я. Ихьтин кӀвалахар районда неинки са Вагидоври, маса хизанрини ийизва. Аваз эцигнавай полеяр чаз Агъа СтӀалдални эцигнава. Абдулмежидоврин хизанрик амуна куьмек гана эцигнавайди я. Ахпа мад чи физвай маса программаяр ава, гьа программайра чи авайди ибарат я гьа программа адакай, гьукуматдин пуларикайни и частный инвестицийрикай. Гьабур лагьана хьайитӀа местный инициативаяр, комфортный городской средаяр. Гьабур, гьа программа участвовать авуртӀани, чаз гьамишанди ихьтин спонсорар ава, куьмекар гузвай ихьтин кӀвалахар ийиз. Вагидов Мурада генани лагьана хьайитӀа, неинки чаз и кӀвалахдизни, ада са шумуд ихьтин кӀвалахар ава чи школайриз, ахпа сурар абурдал, огражденияр ийиз, гьа территорияр ам ийиз, ограждать ийиз, гьа кӀвалахризни куьмекар ганвайди я. Мадни вичикай жедай куьмекар гьада гьар садаз гузвайди я. И поледиз ам ийидай вахтунда администрациядин патайни ихьтин документар гьазуриз, абур гьазуриз, администрациядини чӀехи куьмекар гузва. Чаз аквазвайвал, и еке мини-футболдин поле ятӀани майдан, инал екеди я, ина футболдал гъейри волейбол, баскетбол, ихьтин къугъунрин жуьреяр заз чиз кардик кутаз жеда. Кардик кутаз жеда, гьелелиг авайди исятда футбольный поле я. Футбольный поле куьтягьай вахтунда, ахпа территорияда за авазва, гьа территорияда килигда, Аллагьдин куьмекдалди маса кӀвалахарни гьабуру гьикӀ решать ятӀа, чнани гьабуруз куьмекар гуда, проектный документар гьазуриз хьайитӀа, инал ихьтин спортивный площадкаяр генани организовать хъийиз. Роберт, са суал мад ава, чаз акваз эхиримжи вахтара ихьтин, лугьун хьи, яшайишдин месэлаяр, спортдин месэлаяр артух жезвайди, эцигунар артух жезвайди. Гьа и карда куьне са жуьре ихтилат авуна, и, лугьудайвал, частный инвестицияр, кьилдин ксарин такьатар чи райондиз гьикӀ къвезватӀани са ихтилат авун кӀанзава. Частный инвестицияр, основной чи частный инвестицияр чаз гзаф куьмек гузвайди районда чи Рычалский завод я. Гзаф кӀвалахриз куьмекар ганвайди. Са неинки са школайриз. Уже шумуд йис я чун программада участвовать ийиз 100 школадиз. Кьвед-пуд йис подряд чаз Рычалский заводди гзаф куьмекар ганва. Ахпа местный инициативайрани чаз Рычалский заводди куьмекар ганва. Ва гьакӀни местный инициативайрай чаз маса спонсорар авазва куьмекар ганва. Чна Скорбящей матьдиз ам ахъайдайла, мемориал ахъайдай вахтунда чаз Макьариш анал территорияда. Гьанани чаз хьайиди гзаф кӀвалахар чаз частный спонсорри абуру куьмекар гана. Гьа кӀвалахарни авазва, гьа кӀвалахар хъсан тир генани давам хьанатӀа, генани чаз патарал алай, айинра яшамиш жезвай инсанар чпивай жедай ихьтин такьатар абур авайбур куьмек ганайтӀа ихьтин кӀвалахриз, чи райондиз, адаз хъсан жеда. Чухсагъул, Роберт стха, заз и мукьвара чун Испикрин хуьре хьана, гьана чаз хабар хьайивал, Ризаев Багъиш стхадини секе пул вичи патани кутазва къирцуна. Ава, гьанани ада хиве кьуна, са куьче вичи асфальтировать лагьана вичин счётдай. Гьа кӀвалахарни ийизва, са куьтягьзава гьа кӀвалахарни, къвезва чаз куьтягь жеда гьа кӀвалахарни асфальтни. Яшамиш хьуй чи ватанэгьлияр, чеб гьинава ятӀани ахьтин жумарт рикӀ авай, гъил ачухбур, сагъвал гуй. Чухсагъул вирибуруз, и куьмекар гузвайбуруз, Аллагьди чпиз генани гурай, я Аллагь. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, къенин муштулухдин кӀвалах физвай чкадилай репортаж акьалтӀарзава ва и кардин кьилени акъвазнава чи баркаллу муаллимрикай сад Нариман Вагьидов, ам язва вуч футболист, Куьре футболдин командадин капитан. Чна умуд ийизва и капитандин гъиликди цӀийиз арадал гъизвай имаратда зурба мярекатар жедайди.